Tala flaval whaapoponga o tala fōma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. O whaapopo ina le leo ngal palemene mo luna puipuinga o na ole solo te ele taulanga Wellington e whaasanga ile lokanga o le atunu ma ila tau e te tui puipui o le COVID-19 fluiva i le tae awa na le la o lo oanga i atu le solo te ele palemene ma o le autu o la lato solo le o whaingoa ina. O le Freedom Protest na lipotia le leitio New Zealand e whaapea e whaita wafi lantou sapotopoto i Civic Square Wellington mo le solo te wa lipotia e whaapea o le ale solonga le leife o inga pasil taulanga mo waiei fo i fetu na inga isi awala latou te uia e ese mai totono le taulanga. Ai silia maleito la opoloka tangata te ele tua o ileitu i mātua au kilani ele tae ona le la. Lea fo isafa ala velave i feo inga tangata mai ele talitonunga o ila tau ia i ele sootanga le Freedom and Rights Coalition na taa awe leo se wha amatalanga. E tu samal to limas fulu leo wha inga o tangata te ena poto ileitu i mātua o le aai. Leo lo wha atulanga ile tua o i mo tangata. E fia sopo ia vaenga au kilani e la tai Wellsford. E o atulitolu i tula na whaalamlawe ai i tangata o le aiofia ulufale matu ua ia vaenga o kilani i ala taupi sini sima whi au whaale aso na whaonga ina le malu si anga whaale leo e ave ise i tangata tite ma na liputia fo ila afia se tasi leo ina ua se tangata tite na whaalia Anthony Thompson o le teru nanga o ngati whatua e whaapea upuna o atawa tele maloli ne e lawina atu tau mafa ma vaila au mawhala au motonga fitinga ua polokai i angayo inga. Ua whaasirsila le kampani vaalele le New Zealand e amatatu le asos fulmalfao te sema o ila toe malanga i whainga malanga i tutonu lavo le atunu e te tauna mai a umatui pui pe na whai fo isa su enga le virusi ma whaamaunia e leo a fia le COVID-19 fuluiva o le amatau na tāpā mai tangata malanga pe whesiringia foi ina ia whailo atu le whaamauninga e loai ua mai a umaula tūtui pui po o se whaamauninga e leo a fia le virusi mai sona su enga na whaia i tutonu o le fitu se fululua i tūla a o le imalanga mai amatatu le aso sfulfao te sema e o atu le aso tonu sfultasio mati e whaatino i lea fuafuanga. E lea o fieta mai ti lalo ta isfululua tau sang le mātutua. E lea mawhaiona whaitu i pui o na mafuanga tau le soifua maloloina. O le atalia le kampania le New Zealand tui pui masu enga uma o lo wha maonia le whainga maloa New Zealand. Wa whautoi na fo itangata malanga ina ia kopi le app le New Zealand e lātou telefoni. E fiso ta isa oi ma le mai vaccine pass ale malo. Mo avanua malanga e fia whaia. Wa mai ona whaasirsila le New Zealand e amatatu le asomo February. O le amatatatala i le avanua e mō na o tangata ua mai a umatui pui e lua i lunga o la tau whainga malanga whaavao malo. O ana nafi na amatatatala i New Zealand le avanua mō tangata malanga mai Samoa, Tonga Vanuatu matoke lau e au no male whaanu no fo isea. Peitai, o na o ilato o tangata citizen New Zealand, o tangata no fo mau New Zealand, ma ilato o yei visa yei mafo angatatau. Po le critical purpose visa o lea visa e mo tangata citizen i Samoa po o Tonga e fia malanga mai New Zealand no se mafo angatatau. Pe o se tangata fo i ua tauli maina le malo Samoa po le malo Tonga. Se ioenga mai le matanga luenga o le vai fafo New Zealand e mawhai ai ona malanga mai. Pei tae mo tangata New Zealand fia malanga i Samoa o lo o iei lava ai ngai leo whainga o aso i whaanono fo ese ai. Pe a tau nuu i Samoa whaatase maisi tu la fono e ao ona usita ia. O toi whaupopoina le whaalapotopotonga le Greenpeace la lato wala au le whainga malo Jacinda Ardern. Ina ia whaamuta le whaonganga i tu a ingo fertilizer o le synthetic nitrogen ina ua whailoa ina ai se suenga whaascientisi ua whailoa ai le leanga o le vaitau mafa mai le nitrate mai mawhaiona o atu li toa se lau tangata ya afia i le kane Solomanava po le tau whale po le bowel cancer ma le toa whase fulu e mali li wai lea lava whaama i tutonu New Zealand i tau sangata i tasi.
O le suʻesuʻega na galulu e faatasi ai le University o Otago au kilani ma Victoria ma Samawai e toʻavalu se lauafe tagata i Niusila o loo feagai ma le maualuga o le nitrate i totonu o le suavai. Mai lunga tulutulaga le faamauina i suʻesuʻega faavao malo e faapea o se tulaga i lamatia i le soifua maloloina na taʻua Steve Abel o le Greenpeace e te tau na tali tonuina e tangata umale suavai mai a lātou mukuka o loo saunga le mui le tau mafa peitai mo le tele o tangata Niusila. Ai mai se lava inu ui fafu atu o a ai te tele e le o le tūlanga le o loo iai o loo maali liu tangata mai le kānesa mo ua lātou lua lava tangata tonu e tu ua iai. O company te tele lua le Ravensdown mo le Balance le whaatawina atu le iwa valu paseno i tu aingo fertilizer le synthetic nitrogen. Ua tatalaina nei le Pasifika mai lātou whaia whiautanga inga mo le swinga o le tau i le lalulangi i le Unia Europa, le Blue Green Alliance i le fono po le Conferenisi le COP26 i Glasgow. Na taua le ame pasa le Unia Europa le Pasifika su Eurosim. Na una ina malo se malo umasi unga le lei mai le fono, ma le mawhaio na maua awanoa mo vainga atupe mo le swinga o le tau. Na ia taua, o le amo mia le EU o na whaelo atu le Pasifika. Po le aletu langa pito sili o na leleye mawhaio na lango atuwai ili whaatinongo le tula fono le ufa ngai na mo le suwinga o le tau o le tupe au whaile se lau wivas fulfitu miliona euro. Po o le lata ile 5 se lau miliona ta la fiti mo te usanga lua felua tasi e o atu ile lua felua fitu. O le a whaatino ina ia vaenga ia tonu o le Pasifika o lo matua malo si lavalo lato whaatawaina o le suwinga o le tau. Na taua sim o le awhaiani si whaatala noanga le EU ma atunu nei o loo iai ina ia mautinoa o loo ngatasi lava vaenga o loo nau iai maitu foi o ave iai la lātou whaamomoa ma le tō la fono le suwinga o le tau. Samata ina le whalasanga stamaita i talavau Samoa i le fono le COP26 o Brianna Fruin i lumo ta itai o le laulangi masaya whaeloai a whaia whaasau ina le Pasifika e mawhaifo ina whaasau ina le lalolangi. E to olua se lauma le lua leo whainga o tangata whaingalwe ngā whale pui o lo ave o lātou livi whaapitoa mo le māsina ina ua amata whaamamaluina le whaamalusia le whaio tui pui mo i lātou e ngā lulu e nisi o nanga whisanga i whelata iai ma tangata lautele na ta Neil Bills o se tasi o whaululungo whale pui o le tōlanga leo lātou pulu taiminei o le talatala noa le iai o lātou pule le vaya sonei masa ile pe iei lapa seisi vaenga i mawhaio na lātou whaia mo ia tangata whaingalwenga o le masina o ke taupa na whaamaonia i le mālo. O i lātou ngā lulu i te tono whale pui e te tau na ato atoa uma o lātou tui pui ina i mawhaia na whaawa waipea i a lātou ngā luenga. Sa te tau na o atu le so sa ua mai a umatu i te itasi o lau whai ngā luenga mai te tau na o atu le so valo te sema o ato atoa ma mai a umatu i te ilua. Mai titi lava se whai numero o hawa no whai ngā luenga ma whai na toi whisifia i iai tangata e le mana na oi whai ani tui. Mana ta we bills a whai ele ma whai na toi whai ngā luenga tangata i nisi ngā luenga ma mumusu pe whai tui pui po le le whai lo atu fo il tūlanga wa iei o lātou tui pui o le atu ina atu lo iei le whaalinga mo se umi tasil masina ma le wha malolo fo i ma ngā luenga. I ta alonga, o le atali malo le atunu o Tahiti i ta alonga le Pasifika o le lua whelua fitu. Ele Imanuia le tau mawhainga Tahiti e tali malo i ta alonga le Pasifika le lua whisafluiva ma le lua whelua tolu. Le ana maan malo i tonga ma le atu Solomona peitai o le ua maulo na wano e tali malo ai i le lua whelua fitu. Sa tali malo o Tahiti i nisi o ta alonga titele i le tasiva fitu tasi ma le tasiva i valima. E au fie le ipo lalangi le soka e whaielunga o le matawhanga ma le tuunga waa o le World Sprint. Tala fauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli.